Itulah kehidupan yang ada pada kita hari ini. Seolah-olah beuet hana penting, padahai bak beuet cukup indah. Bak beuet cukup hayeue geupeugah lé Allah. Pakon? Karena bak beuet dumpeue geupeurunoe lé gurée geutanyoe bak beuet. Hana patéh. Bukti malam nyoe. Aneuk geutanyoe hebat. Nyang jak-jak beuet hebat. Pakon hebat? Geubukti lé Allah. Geubukti lé Allah Subhanahu wa Taala. Anak-anak Nabi tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Zainab, Ummi Kalsum. Na jarang mi aneuk geutanyoe. Ha, deungoe droeneuh. Anak-anak Nabi. Nah, anak kita hebat. Hari ini kita tidak membanggakan kepada anak kita. Aneuk geutanyoe hebat aku. Anak-anak Nabi. Seungab, deungoe yah tu. Nah, nyang peugah jaroe, nyang peugah jaroe, bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe. Hebat hari ini. Aneuk geutanyoe, aneuk hebat. Aneuk Nabi hebat. Aneuk Nabi hebat. Aneuk Nabi na tujoh droe, dumpeue jih. Orang kaya. Seungab. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, pageuchik. Kema, Pak Haji, kema. Kema, Pak Haji. Teungku Imum. Kema. Yang makan kacang. Kema, bau. Yang dakwah. Kita semua akan mati meninggalkan dunia. Maka aneuk geutanyoe hebat. Bèk taseolah-olah watèe tajok bak dayah, aneuk geutanyoe hana masa depan. Seolah-olah watèe tajok bak balè beuet, aneuk geutanyoe hana jiteupeue reudôk. Lah radu abarku geulanteueng reudôk hana jiteupeue. Oh, sorry, bos. Maka aneuk-aneuk nyang na bak dayah, engkau jangan kecil hati. Droe nyang dara-dara, tolong jaga dirimu baik-baik. Engkau perempuan yang hebat. Hebatnya Soeharto. Hebatnya Soeharto memimpin Presiden Republik Indonesia yang kedua. Soeharto 30 thon jeuet presiden. Hebat. Kenapa? Karena ada Ibu Tien di sampingnya. Hebat B.J. Habibie, orang penemu pesawat terbang Jerman akui B.J. Habibie. Kenapa hebat? Karena ada Ibu Ainul di sampingnya. Hebatnya Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, pakon hebat? Karena ada Ibu Ani di sampingnya. Maka geutanyoe ureueng agam, hebat-hebat geutanyoe beureukat doa ureueng inong. Maka meunyoe peureulèe beuleu doa, beuleu inong. Maka droe keu inong-inong beugöt geubri lé Allah. Maka geutanyoe hebat, aneuk geutanyoe hebat ni. Hana beudeh hebat. Beudeh. Sambung neuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Dengar, dengar mak. Dengar mak. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Nyan ni kai peukhém lalu, bèk ka peukhém ma ku. Yalah. Ikheun lé ureueng inong nyan teungku mangata ku nyan ya pendek. Keu kamoe panyang. Oh, nyang panyang nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Tenang dulu. Maka kita yang dijadikan oleh Allah hebat. Islam hari ini hebat karena ada agama. Meunyoe teukeudi na agama, insya Allah kita hidup bahagia dunia dan akhirat, insya Allah. Maka geutanyoe nyang na geubri lé Allah Taala kehidupan-kehidupan yang begitu hebat geubri lé Allah, tolong jaga generasi Islam hari ini yang baik. Maka watèe na jok beuet bak dayah beugöt, meunan cit kah nyang dara-dara, kemah. Hari ini engkau hebat, droeneuh ureueng inong hari ini hebat. 500 thon sigohlom lahé Nabi Muhammad, ureueng inong meubacut hana hareuga. Lôn tuan lakèe meu'ah. Perempuan dulunya, watèe sebelum lahirnya Baginda Muhammad, perempuan sedikit pun tiada harga.